ngei. Cun January thla hi ka chuah ni ka chuah thla zong si hoi. Cun atu hi hramthoknak kum thar ni ah thawngṭha chim ka ngah i atu a donghnak zarh ah thawngṭha chim ka ngah ṭhan. Hihi keimah nih cun thluachuah ngaingai kaa ruah. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. I caan van ka hoihtu kan pastor cung zongah lawmnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka van duhmi si. Le mah belte cu tuzing hi caan saupi lak kai tim lo. I outline pungsan in ka chim lai i minute 15 maw silole pakul hrawng maw cucu nan lawmhnak a tlin khawhnak hnga tawite chim kaa zuam lai. Zeicahtiah cun thawngṭha tawite chimmi kha vai atu chan ah cun nan uar ngai hna ti si kaw. Ece Bawipa tu nih a thiang thlarau thianghlim in herh ningin kan hmurka le dang hmang seh law tlachuahnak tu kan pe hram ko seh. Le nizan zong meeting kan tuah hna hika hmun ah hin mi tlawm tein tlamtling tein tluang tein kan lim kho tuah kan chairman nih chim bantuk kan ti. Cu zong cu lunglawmhnak a si. Pathian thluachuah kan comi a si. I hmailei zong ah Bawipa nih lam kan hruai lai. I atu ah tawi tein van chim ka timhmi cu a chiat pathum tein van chim ka duh. Mah tein i sermon pah ding le mah tein khin hei i kauh thluahmah ding khi hei tuak ko sih law tampi kha kan hei sermon ti lai lo caah. A pakhatnak ah cun minung kan si hi mi thluachuak kan si timi te pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah ka van chim duhmi cu minung nihin i minung phun hnih timi van langhter ta ka duh. Cun a chet pathumnak ah cun cu minung cu a thi lai. Voikhat a thi lai timi kha a chet pathum tein cu van chim ta ka duh i cun phundang ka chim si ahcun thluachuah kan timi kha dot thum zong in a hung kal kho i dot li dot nga zong hei chim khawh va si hnga nain dot thum thluachuah dot thum ti zong ah khin hei ti khawh ṭhiamṭhiam khi a si hnga. Le cucu kanmah tein sermon ding ka ti caah kanmah tein kan rak sermon cio te lai i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu minung kan si hi mi thluachuak kan si. Hallelujah. Hihi caan tampi ah kan ruat lo kho men. Phaisa kan hei ngah caan lawng mi thluachuak kan ruat kho men. Vawlei sui chaw le va tampi kan hmuh caan lawng ah thluachuah kan ruah khawh men. Sinain minung kan rak simi hrimhrim hi mi thluachuak kan si timi kha han chim ta ka duh i Jeim pakhat 18 kha kan zoh si ahcun amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ah cun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Hallelujah. Hi ka hmun ah cungnung bik in sermi kan si. Bible dang le version dang nih a ṭial ning ahcun theitlai hmasa bik kan si khawhnak hnga ding caah amah duh ning tein biatak chungah sermi kan si ti. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Kha theitlai hmasa bik si ding ah Bawipa nih kan sermi kan si. Zei ah amah biatak chungah amah duh ning tein sermi kan si e ti. Le hi sermi kan sinak hi sermi thil vialte dang hna sinah Bawipa nih a tuah lomi thil si. Thingram vialte Bawipa nih a ser dih. Saram vialte Bawipa nih a ser dih. Asinain mah vialte ah khan biatak chungah a sermi pakhat hmanh um lo. Le cu minung a sernak ah cun biatak chungah amah ca i theitlai hmasa bik si dingah sermi kan si ti caah khan cu cu zeidah si tiah cun sernak kong kan zoh si ahcun Genesis pakhat 26 ah khan amah mui lo in amah mui keng in sermi kan si zia kha a langhter. Cun Genesis 2:7 kan zoh si ahcun amah nih Pathian nih nunnak thaw ziwa a tet timi thlarau pekmi kan si kha langhter fawn. Le mah vialte kha sermi thil dang vialte sinah a tuah lomi si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Thingram hna cu a kaan siseh um seh a ti men i dih ko. Saram tu cu vawlei ai lak i a ser ve mi si. Le hi kong ah hin caan tampi ah saram hi a kaan Pathian um seh a ti tiin kan rak ruah sual tawn. Caan tampi ka rak ruah ve. A si lo. Vawlei kha aa lak i a ser ve mi si a ti. Le cu Pathian nih a sermi lawngte an rak si ko nain minung a ser lio i Pathian nih a hman ning le a tinh ning le. Pathian nih a ser ning dan ah khan sermi thil dang he pakhat hmanh kan lo lo. Sermi thil dang sinah nunnak thaw thlarau a pe lo. Amah mui lo in sermi an si lo. Kha cucu vialte cu mithluachuak kan sinak le cungnung bik in sermi kan rak sinak ah Pathian nih minung a kan sermi kan si i cucu tu ko mithluachuak kan rak si cu tuak hmanh. Nihin ni ah hin uico te hna kan rak si lomi hi mithluachuak dawh kan si cu. Chungkuh te hna kan rak si lomi hi mu tuak hmanh u. Cangcel te hna kan rak si lomi te hna, khaubok te hna kan rak si lomi te hna, asiloah khi kan inn chak i chunfeu kung te hna kan rak si lomi te hna khi zeitluk in dah sunlawi. Sermi thil dang vialte zoh hna hmanh u. Na zoh hna ai dawh tuk, ai na dawh tuk ko nu. Asinain kha ai dawh tuk mi thil ah khan i cang tuah na duh nemmam lai lo. Motor ṭha ṭha kan hei duh, Pajero te hna, Land Cruiser te hna kan ti. Ah, Mercedes kan ti, a phunphun motor ṭha ṭha kan hei duh, kan hei uar khawh hna ning. Asinain cu ai dawh tuk kan duh tuk kan timi thil ah khan van a cang tuah tiah ahohmanh kan duh lai lo. Zeizong vialte a sertu Pathian a si. Cu sermi vialte lakah amah mui loin le amah mui keng in amah thlarau pekmi in sermi theitlai hmasa bik ah biatak chungah sermi timi cu minung pakhat lawnglawng a si. Hallelujah. Cucaah cu minung na simi hi mithluachuak na si. Thil dang i thluachuah na co lomi kong te hna cu ruat lem duh hlah. Inn na inn le lo na ngeih khawh lo ruangah khan thluachuah ka co lo ti ruat hlah. Mi bantuk na fim khawh lo ruangah khan thluachuah ka co lo ti ruat hlah. Minung na si cang mi hrim kha mi thluachuak na si cang. Hallelujah. Pathian min thangṭha ko seh. Kha tawite kan chim kan timh caah kha pin ka cino te sermon khawh si ko. A pahnihnak ah cu minung cu a thi lai. Sorry, ka cap thumnak van chim ding mi si. Mi cu minung timi nihin ah phun hnih timi kha van langhter hmasa ka duh. Cu minung cu phun hnih kan si. Cu minung phun hnih timi ahcun nihin ni ah hin minung cu Pathian a ser i amah mui lo na ser nunnak thaw a pek i amah Pathian he i pehtlaihnak nun a ngei cangmi minung a si. Sihmanhsehlaw minung cu sual ah a tlu. Satan pa nih a hlen ruangah sual ah a tlu i cu sual a tluk ruangah Pathian le minung cu an a ṭhen. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung cu a kawl ṭhan. Zeitindah kawl? Fapa Jesuh na kawl. Hallelujah. Kha cucaah cu hla kan sak lengmang kha. Cu dawtnak sung cu kawl in a si. Fapa Jesuh Khrih in a kan kawl. Ka zaam ka zaam ka zaam lan kho lo. A ka hmuh cang Calvary Cross ah. Hallelujah. Pathian dawtnak chungin kan zaam lengmang ko nain zaam khawh si lo. Cucaah cun pei Hrang Bik Ceu nih Reverend Hrang Bik Ceu nih hla phuah i dawtu sinin dawtmi cu a zaam kho lo. Hallelujah. A sunlawi thawk ning mu. Dawtu sinin dawtmi pa hi a zaam kho hrim lo. Dawtmi nu hi a zaam kho hrim lo. Pathian nih a kan kawl. Hrang Bik Ceu nih cun Hrang Bik Ceu hi misual pa misual pa mi hrokhrawl pa nan ka ti lengmang i zei nan ka rel lo i ka hla phuahmi vial nan duh ngai fawn ti a ti ti si. A hla le nung taktak fawn rih cu mu khuaruahhar ka si ve. Kha cu fapa Jesuh Khrih kan kawl le nihin ni ah hin cu minung phun hnih timi cu cu Pathian dawtnak a theimi ka ti lai. Pathian a biami tinak cha in Pathian a biami ti ahcun kan bia dih cio caah khan mu vai a puan tuk ka duh lo an i miak tuk. Pathian dawtnak a theimi Pathian fa a simi le cu Pathian dawtnak a thei lo i Satan fa a simi hna phun hnih lawng si ko. Japan um lo, Korea um lo, Kala um lo, Lai e, Chin e ti zong um lo, Kawl e ti zong si rih lo. Cu phun hnih cu minung kan si ko Pathian thinlung ah. Pathian dawtnak a thei i Pathian fa a simi le Pathian dawtnak thei loin Satan fa a simi hna kha Johan pakhatnak 12 in 13 kan zoh si ahcun micheu tlawmpal ti khan Khrih kha an rak zumh i cu a zummi hna kha Pathian fa sinak nawl a pek hna ti. Cu Khrih zummi kha Pathian fa sinak nawl a ngeimi cu kan si. Cucun nang le kei cu ni ah cu Pathian fa kan si mi thluachuak kan si. Hallelujah. Pathian fa kan si mi thluachuak kan si. Kha atu ka biahmai ṭhi ka chim bantuk khan thluachuah dot thum ti zong ti khawh si ka ti kha mu. Cu Pathian fa kan si cu mi thluachuak kan si. Le cucaah cu Pathian fa timi le Satan fa timi kan um i kan ni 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 ah hi ka rami hi cu Pathian fa lawngte kan si ko lai tiah zumhnak ka ngei. Nan ka hlen lo sual ahcun. Le cucu Bawipa nih a kan zaangfahnak a si, mi thluachuak kan sinak a si. Le cucaah cun Satan fa, Pathian fa tiah minung hi phun hnih a ummi kan rak si ko i le Satan fa hna nih an kalnak ding cu a theih a fiang ko. Pathian fa hna nih an kalnak ding cu a fiang ko. Pathian fa hna nih kan thih tik an kalnak ding cu amah Pathian kan Pa umnak van a si. Sihmanhsehlaw Satan fa hna i an thih tikah an kalnak ding cu an Pa umnak hell ah si ve ko lai. Cucaah Reverend Zu Kheng nih khan khual ka tlawnnak ah ngakchia te thi i an ka vuiter te pastor ngei lo i thlan cung ah ka ruak ka vui lio ah khan anih cu nin ni ah nin ni thok in a pa sinah a kal cang tiah ka ti ti. Inn kan rak ṭin i tarpa nih siapa a pa sinah kal cang ti khan na chim khawh van kai le hell kai le cu na theih maw nangmah nih cun na ka ti ti. Ya aho nih dah van kai lai kan ti a pa sinah ka ti ko ṭung. Van a kai si le pa Pathian sinah si lai hell a kal si le pa Satan sin si ko lai mi cu a pa sin si ko ka ti ti. Le cu cun kan nih Pathian fale hna kan pa cu a nungmi Pathian si. Zawi Pathian Jehovah Pathian kan pa si. Hallelujah. Sihmanhsehlaw cu a hrin ṭhan lomi Pathian fa a si lomi hna caah cun an pa cu Satan a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Johan 4 8:44 ah khan nannih cu nan pa khuachia fa dikdek te nan si kan timi kha si cu. Cucaah Pathian fa kan si caah mi thluachuak kan si. Cucaah cu miphun pahnih lakah nangmah le keimah cu miphun khat lei Satan fa si loin Pathian fa kan si i a si rih lomi hna nan um sual si ahcun thawngṭha ngaimi vialte nihin ni ah hin Pathian fa na si khawh nakhnga cu Pathian cu na fuh ding na rian si. Kha kan lan lai pathumnak. A pathumnak ahcun cu minung cu voikhat a thi lai ti. Hebrew pakua 27. Minung hi voikhat a thi lai. Cu hnu ahcun a bia ceih si lai. A ti. Voi hnih a thi lai lo. Minung cu voi hnih thi ding si si law voikhat ka thih hlan hi cu duh tawk nung ko ning law a voi hnihnak ka thih te tikah ka hrin ṭhan lai tiin mu plan ning soi khawh si. Sinain nin nih ah minung hi voikhat lawng a thi lai ti. Voi hnih thi ding kan si lo. Voikhat lawng bak kan thi lai caah cu voikhat lawng a thi ding kan si hmanh ah hin mu kan chim lengmang zeitik ah kan thih lai zong kan thei lo. Khoika ah kan thih lai zong kan thei lo. Zeitin zawtnak in kan thih lai zong kan thei lo. Khah nai te ah kan cazi Pu Ral Cin Khrihfabu zong kan ngaihchia ngaingai. A thi i sizung ka va kal zong ah hin ka ngaihchia bak. A ruak ka va zoh i ka ṭap dengmang. I pacang tik hin pacan kai cu i ka mitthli kha khi kai ṭhing kan ti lai cu. Mah cun tlawmpal ah ka chuah tak colh. Sau deuh ka dir ah khan cun khi ka mitthli tla lai ti kha ka thei. I ka ngaihchia bak. Zung ah kan kai ṭi ko hmun khat te ah. Chuncaw kan ei ṭi hna. Zanlei ṭin a zat i a ṭin. Kei le saya da le sapa dawt lam kan ṭin rih lo. Mah ahcun ka fanu nih sizung town chiah lio si i Suinol pa sizung ah a rak phan a tlu i a chin a ṭha lo a tawng lo chawn hna u van ka ti. E kan ti sadal nih a phone number a ngeih an nu kha a van chawnh. Sadal nih khan nan nih nan ṭial mi a lak lo i kai ka va zuang chung lai a ti. E kan ti a va zuan tlawmpal ah khan motor chung hun a lut man rih lo. A van ka chawnh ṭhan i a thi cang ti si ko. Kha. Rian kan ṭuan pah cuahmah bu hin thi khawh si ko. Kan dam ko ti cuahmah bu hin thi khawh si ko. A thi lai timi hngah lengmang mi minung hna zong khi an thi theng lo. Fawi le bai an thi kho lo. A thi bal lo mi hei maw ti bantuk khi i hal ding cang phun khin um mi tampi um cu. A cheukhat cu a nung ko, a ṭhawng ko rua timi kha ruah lo pin thi thluahmah si ko. Zeitik ah, zeitindah, khoika ah, ahohmanh nih kan thihnak chim khawh si lo. Le cu thi ning hmanh ah hin kan thih tikah hin minung nih thi sunglawi ah kan ruahmi cu Khrih ruangah a thimi martar thimi hi thih sunglawi bak ruahmi si. Sinain cucu mah duh thim khawh si lo. Keimah zong nih hin mu martar ka thi lai tiah i ham khawhmi si lo. Bawipa nih a ca i martar i thi dingah a ka ruah si ah khan cun ka hrial kho fawn lai lo. Bawipa kut ah um si. Mikip zong nih kan tuah khawhmi si lo. Cu hnu ah ram le miphun caah nunnak a pemi hna atu kan dothlennak he mu a van kaih ngaimi cu phundang chim cun dothlennak ruang ah nun a pemi hna. Nin ni ah hin he tiah dothlennak ruang nun pek hna ve hna. Kanmah khuami zong naite an liam ve. Zum zong ṭhutpinak kan tuah i thawngṭha chim in ka fial thawngṭha zong ka chim. Mah cun upatnak sang bik kan in pek hna ti lengmang ka si. Kha. Anga cun upatnak sang bik kha anmah pek phung si lo. Bawipa tu si. Le keimah zong kha pakhat ka van ṭial i upatnak sang bik te ka ṭial sual ve i ka remh zazok ṭhan. Upatnak kan pek. Upatnak ka pek bak hna. Ram le miphun caah. Cu zong cu a mikip nih kan ngamhmi zong si lo ne mah. Kan tuah khawhmi zong si hlei lo. Le sinain kan thi tikah zeidah kan tuah khawh bikmi si tiah cun Khrih zumh bu tein thi kan tuah khawh bikmi si. Hallelujah. Cucu mikip nih kan tuah khawhmi aho paoh nih miralchia miralṭha mifim mihrut mirum misifak aho paoh nih Khrih zumh bu tein thi kan tuah khawhmi si. Khoika hmun na thi zongah khoika zeitipu zawtnak na thi zongah zeitik caan na thi zongah Khrih zumh bu tein thi hi mikip nih kan tuah khawh bikmi a si. Cu thihnak zong cu biathlam hlei li thum zoh si ahcun Khrih zumh bu tein a thimi cu mi thluachuak an si ti ṭhan. Bawi min thangṭha ko seh. Kha. Cucaah cun minung na simi mi thluachuak Minung phun hnih lakah Pathian fa, Pathian miphun na si mi thluachuak. Khrih zumh bu tein a thi dingmi na si mi thluachuak. Hallelujah. A martar na thi khawh lo zongah Khrih zumh bu tein na thi mi thluachuak ṭhiamṭhiam na si ko. Le cucaah nihin ni ah kan tuah khawhmi cu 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 si. Johan thawngṭha paruk 29 Jesuh Khrih nih Pa nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu ti amah a thlahmi zumh si ti. Cu amah thlahmi cu aho? Amah Jesuh Khrih ka si. Le cucaah kan tuah khawhmi cu amah Jesuh Khrih zumh. Amah Khrih zumh bu tein thih. Cucu kan tuah khawhmi a si kha. Le cucu minung cu a voikhat a thi lai. A thih tikah zeidang thih sunglawi in kan thi khawh lo zongah mikip nih kan tuah khawhmi amah Khrih zum bu na thimi si hna seh. Lo cu na thih hlan chung te ah a donghnak lei ah conclusion bantuk tein ti khi van peh ka duhmi cu a donghnak van peh ka duhmi cu cu kan nun lio te ah hin i daw hna sih. I daw hna sih. Voi hnih kan thi lai lo. Voi khat lawng kan thih lai caah cu voi khat kan thih hlan te ah hin Khrih zumh bu tein thimi si ding kha kan i tim lai i cu hnu ah cun kan nun chung te ah hin i daw hna sih. Ka chim lengmang. Kan hnulei zong ka chim kha ka nolh ṭhan rih ta ko lai mu. Kanmah AG zong hi AG kar luh ka hrawnghrang Pathian rian ka ṭuan ka hrawnghrang ah hin kan i dawt khawh ning. Mi nih hin AG cu huat nan tlai. Khua dangdang ummi zong nan si lo, khua khat nan um ko. Nan da tong i kan ngai tuk nan nan kut nan vai i tlai an kan ti. Atu ahcun mah kha vialte kha duhsah na zor thluahmah. Aw, Pathian bia tlinnak zong si ve lai cu. Pathian nih a bia ah dawtnak a zor lai timi zong kha si kho ko. Sihmanhsehlaw amah Thiang Thlarau ṭhanghnak nih a kan pek chom te dingmi kha bawh loin kanmah thinlung hrimhrim i Thiang Thlarau nih kan ṭhang sehlaw kan nun lio te i daw ko hna sih. Nu le va i daw hna sih. Nu le fa, pa le fa i daw hna sih. U le nau daw hna sih. Khrihfabu i daw hna sih. Cucu Bawipa Jesuh nih no sung a donghnak no sung in nawlbia kan pekmi a si. Nawlbia a donghnak a kan pekmi. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk in pakhat le pakhat i daw u. Cuti nan dawt ahcun mi nih khan ka zultu an si ti an hngalh hna lai. Cucu Johan 13 34 35 ṭialmi a si. Kha Kolosa 3 12 13 14 zong zoh u law. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeih tikah khan ti pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Zeicahtiah Khrih nih an ngaihthiam hna bantuk in nannih zong nan ngaithiam lai. Hleilinak ah cun hi thil vialte hna cungah dawtnak kha chap u law cu dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu a si. Cucu nini ah Bawipa nih a kan duhpiakmi a si caah kha ka bia ka van fun lai. Minung na si mi thluachuak na si. Minung phun hnih kan um. Pathian phun, Satan phun kan ti lai. Pathian miphun, Pathian fa na si hi mi thluachuak na si. Minung voikhat kan thi lai. Cu kan thi tikah zeidang thi sunglawi le thi khawh lo zongah cu Pathian fa si bu, Khrih zum bu tein a thimi si ding hi i tim hna sih law kan thih hlan te ah zumtu i daw hna sih. Ti hi tuzing ah thawngṭha tawi te ka van chim khawhmi siseh. Bawipa nih kan dihlak caah ṭha bik thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.